Oh no! Luri nya. Oh, ngelantik duai oh. Hai semua bulan ku baru estunya dalam Iban Vlog ke kali tu. Terima kasih kita lepas udah klik video ku tu. Ngau anda lupa like dulu. Okey, jadi video kita ke sari tu um, aku ka ngemat kita reaction video keni ka mada reaction dalam bahasa Iban eh. Um, kita sama bela meda video lah tapi video tu iya nya video seram. Kita sama-sama meda video seram ke digaga bala YouTuber bisi ba orang putih ya, bisi ba Malaysia, bisi ba Indonesia lagi kita sama bela meda. Jadi kita akan react, kita akan bertindak balas baka ni feeling kita meda video nya. Dek rasa ia amat seram ka ataupun plot twist yang menarik ke ataupun baka ni ataupun ia nak seram langsung. So kita start dia tu. Okay. Video animasi seram pertama ya kak di reaction kita pagi tu ianya ari YouTuber Malaysia. Aku pun udah subscribe ya. So kita pun tak subscribe ke ya. Um, ia tu macam uh, YouTuber ke ngaga animasi budget ianya Fadli Amir. So kita sama belak medak ia dia tu nyadi aku ka ngena uh, kita pu earphone mesti bisa ramai deh. Ih, ketinggalan zaman mai Esther. Udah dia tu udah ngena AirPod. Tu. Okay, kita start medak dia tu. Okay. Nama aku adalah Fadil. Suatu ketika dulu, aku pernah bekerja sebagai pembaca berita part-time yang bertauliah dan berdedikasi. Okay. Tapi, kini aku bekerja sebagai seorang pemandu teksi, Grab car. Aku boleh dikatakan sebagai seorang pemandu yang baik dan cemerlang yang mempunyai rekod 8 star. Kerana ketampanan dan kekacakan wajah aku, ramai orang sukakan aku. Setiap hari, biasanya aku akan bekerja dari pagi hingga ke lewat malam. Jadi, pada suatu hari itu, selepas menghantar pelanggan terakhir, aku bercadang untuk terus balik ke rumah kerana kepenatan. Waktu telah lewat malam, aku memilih untuk pulang ke rumah melalui sebuah jalan shortcut yang sangat sunyi. Semasa melalui jalan yang sunyi itu, aku memandang dari jauh dan aku ternampak seseorang yang berada di sisi jalan. Pada mulanya, niat aku adalah sekadar membantu. Sekiranya Stop, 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 dia stop, menuju pada Okay. Kita benung drive. Tiba-tiba bisa meda utai tisi jalai. Ngau tisi jalan yang nadai kawasan perumahan. Memang automatically aku sikit nak akan nulung. Aku terus mansak je. Memang aku fikir tu. Sorry lah nanti jemak mayanya bisa amamat mensia ke benung dalam kesusahan. Sorry nanti jemak aku drive aku nak nak nulung dek. Sorry. Memang aku tu orang yang buyan, aku nak akan nulung sengapa. Percuma je hantu menumpang kereta aku. So nanti kita berkeni deh. Kita tak komen baru hanya. Adakah kita akan nulung ya? Ataupun kita pun sama bakal kita lu terus pecut 120. Okey, kita sama baru. sama. Dia kelihatan memakai baju yang agak aneh dan memakai topi yang besar. Dia berdiri dengan tegak dan badannya menghadap ke arah aku seakan-akan menanti kedatangan aku. Aku berhenti dan bertanya ke lelaki itu sekiranya dia memerlukan apa-apa. Dia berjalan dan mendekati aku dan menundukkan badannya. Tapi muka dia ditutup oleh topi di atas kepala. Walaupun pada jarak dekat, aku masih tidak dapat melihat sepenuh mukanya lagi. Tetapi aku dapat melihat mulutnya seakan-akan agak aneh. Pada masa itu, aku sudah berada dalam ketakutan. Muka aku pucat dan bulu roma aku berdiri. Tanpa berlengah, aku mula menekan pedal minyak untuk memecut. Tapi entah kenapa pedal aku tidak berfungsi pada masa itu. Tiba-tiba, dengan sekelip mata, dia sudah berada di belakang tempat duduk kereta aku. Bagaimana dia boleh masuk? Pada masa itu, aku sangat yakin bahawa aku sudah mengunci pintu belakang. Dia mula bersuara dan menyuarakan tempat yang dia hendak pergi dengan menggunakan jari. Dengan tiba-tiba, kereta mula bergerak seperti biasa dan pedal minyak aku berfungsi kembali. Aku mula memandu kereta dan aku tidak tahu arah tuju lelaki itu hendak pergi. Aku memandang ke arah jalan dan cuba mengintai wajahnya pada cermin kereta. Tapi kepalanya menunduk ke arah bawah dan dihalang oleh topi yang besar. Dia hanya duduk. dan tidak bercakap apa-apa. Aku bercadang untuk mula memfokuskan mata aku ke arah jalan Okey, bagus. dan bergerak ke arah jalan yang biasa aku lalu dan tidak menghiraukan arah tujuan lelaki itu. Untuk kali kedua, aku cuba mengintai wajah lelaki itu di cermin. Tetapi, aku terkejut. Aku melihat tiada sesiapa pun yang di belakang. Aku mula melihat di sekeliling aku. Tiba-tiba, Yo. aku terbangun dari tempat duduk kereta. Rupa-rupanya, tadi hanyalah mimpi. lah pula. Tapi adakah betul-betul mimpi? Kerana aku boleh merasakan ianya seperti benar-benar berlaku. Okey. Kepala aku sangat pening ketika itu. Waktu telah lewat malam, aku mula menghidupkan enjin dan bergerak pulang ke rumah. Dalam perjalanan balik, aku terjumpa seseorang yang berada di sisi jalan. Tolong Melihat dia bentuk baru kah? badan, dia seakan-akan seperti... Alamak, itu adalah dia. Lelaki yang menakutkan dalam mimpi aku tadi. Aku mula menekankan minyak dan memecut dan meninggalkan kawasan tersebut. Bagus. Dan semestinya, aku tidak berani untuk membuktikan mimpi aku tadi Bagus. adalah nyata. Inilah kali terakhir aku melalui jalan ini. Okey. Ya udah badak jadi driver Grab, dia tahu yang benar jadi YouTuber. Okey, okey. Jadi YouTuber selamat ke. Bagus. Macam kita boleh madah yang mungkin fairy godmother yang nulung yang masuk ke mimpi ya lagi dia akan terjadi berketau terjemah dia nulung orang berarti sejalai. So ya boleh fikirlah. Hari mimpi nya oh mimpi ku dah madah berketau so aku nak tahu nulung reti sejalai. Okay? Hari video Malaysia kita dah tahu terbaik agai video YouTuber Indonesia. Okay, ya nya sebenarnya tab ku baru tahu nya ngamak ku tunduk baru kita medak ya, okay. Kali tu kita akan agak reaction dari video YouTube hari YouTuber Indonesia ya nya Hatch Hatch H A G Z, okay. Kita tak subscribe lagi, aku pun subscribe lagi. Aku memang betul-betul suka cerita seram ya. Ia pun bisa agak reaction video. Okay lah, okay lah reaction video tapi macam senang ada bakal video random ruang YouTube punya meh yang agak cerita, ia bercakap pasal di komentari pasal pembunuhan cerita seram semua nama kan. Dia tu kita kat react agai cerita seram yang kena gagak ya. Ia tu pun sama bakal ia ketadeknya ia bisa yang agak animasi seram. Jadi kita akan react cerita seram 31 bervideo iaitu ianya pengharum ruangan, okey. MBPO. So kita start dia tu. Semakin malam semakin larut dan akhirnya aku mulai mengantuk. Okey. Saat aku hampir menjatuhkan kepalaku ke meja, tiba-tiba terdengar suara Siapanya? Oh, but okay. Intro ya, baru intro ya. Belum start. Story by Fahmi Tanjung. Pengharum ruangan. Namaku Fahmi Tajung. Teman-temanku biasa memanggilku Jung. Kali ini aku akan menceritakan pengalaman hororku tentang pengharum ruangan. Sejak kuliah, aku memiliki hobi mendekor kamarku dengan bunga-bunga yang segar dan wangi. Memang sih lumayan bikin boros, tapi aku merasa kamarku jadi terasa lebih segar jika ada bunga di dalamnya. Nah, permasalahannya, aku agak malas untuk membuang bunga-bunga yang sudah kering, sehingga sampah bunga kering menumpuk di kamarku. Okey, start bunyi kasut ya. Oh, benda berjalan bermul. Sampai suatu hari, saat aku berjalan-jalan di mall, aku melihat ada diskonan pengharum ruangan spray otomatis. Lalu, aku pun membelinya dengan alasan selain murah, aku juga mulai malas membersihkan sampah bunga kering di kamarku. Betul. Nama guna kemajuan modern. Sesampainya di rumah, aku mulai memasang pengharum ruangan dengan wangi floral itu. Awalnya aku kaget karena pengharum itu menyemprotkan parfum sendiri secara otomatis. Nemu deka ke besengkai bateri bisi Belum saat sampai no. 3 hari, pengharum ruanganku mati. Dan ketika aku cek, ternyata pengharum ruanganku sudah habis. Tau tiga meruak meh. Ya mungkin karena aku setel untuk 5 menit sekali atau 10 menit sekali. Paling lama Jadi mungkin nya. sangat Setting, boros. ambil Na, na, lam, na, kata tu, ambil lubang ya habis. Karena ini sepaket, kukira emang udah habis. Akhirnya membeli lagi parfum isi ulangnya. Refill. Okay. Oke, sekarang mesin pengharumnya aku setel 30 menit iya, sekali agar lebih Bagus. hemat. That is how Makin supposed to be. hari makin lama aku semakin terbiasa dengan suara mesin pengharum yang berbunyi. Aku sama first time ku ngena tu sobat kenyit-kenyit ku kedai. Walaupun sudah terbiasa, kadang saat sedang mengerjakan laporan kerja pun aku masih suka kaget dengan suaranya. Setelah aku set ulang, parfumku ini bertahan sampai sekitar 15 hari sampai 20 hari. Hingga akhirnya kemudian habis. Karena akhir bulan dan aku belum ada uang, jadi aku belum bisa membeli parfum isi ulangnya. Ya, kamarku tidak sewangi biasanya karena aku tidak lagi membeli bunga dan belum membeli parfum. Keesokan malamnya, aku mengerjakan laporan restoran tempat kerjaku. Aku biasa memasang headset untuk mendengarkan musik. Saat itu, tiap 30 menit sekali, aku mendengar suara persis seperti suara parfum yang biasa aku pasang. Di situ aku tidak curiga sama sekali karena hampir sebulan aku terbiasa dengan suara tersebut. Jadi ya, kupikir ini memang suara parfumku. Semakin malam semakin larut dan akhirnya aku mulai mengantuk. Saat aku hampir menjatuhkan kepalaku ke meja, tiba-tiba terdengar suara Dan seketika aku tersadar dan merinding. Sial, parfumku kan udah habis. Kan? Seketika aku berlari ke kasur dan menutup tubuhku dengan selimut. Aku pun menyetel timer di HP-ku selama 30 menit. Tubuhku kaku, aku hanya melihat ke timer di layar HP-ku. Dan di menit ke 29.59, mulutku siap mengucapkan Jap. Oh, ia setting jam ya 30 minit. So, enti after 30 minit of course lah perfume bilik nya munyi tadi. So, iya nganti perfume nya munyi lah kena iya positive thinking yang tai dinga iya nya tadi datai ari perfume automatic nya tadi. So, iya ulih aja positive thinking sebenar iya ni nemu orang spesifik bilik iya pun ngena uhh perfume yang sama, wangi bilik yang sama. Terdengar apapun. Hah, ternyata dari tadi hanya perasaanku saja. Namun setelah aku berkata seperti itu, tiba-tiba terdengar suara kencang berbunyi. Shh, shh. Aku yang tak tahan langsung bangkit dari kasur dan membuka pengharum ruanganku. Oke, sekarang nggak mungkin bunyinya dari sini. Tapi tiba-tiba terdengar lagi suara. Shh. Kali ini sangat jelas arahnya dari jendela kamarku. Saat aku menengok ke jendela, ada sesosok wanita berambut panjang dengan jari telunjuk di mulutnya dan dia bersuara. Shh, shh. Diam, gue. Shh. Tak sampai 5 detik setelah aku melihatnya, tiba-tiba dia menghilang. Dah abi aku ulih madah aku rasa ini tuai nya iya rimas ninga bunyi nya tetiap. kali nya shh macam iya pun mula-mula iya utut kenyit iya rimas ninga nya tadi munyi ku iya. So hmm that's why iya shh ku iya shh tapi aunty kan perfume udah abih ibuh lah dek ngaga shh agi tapi mungkin iya ka warning eh macam dek anang meli perfume nya agi dek perfume nya ragek mengai ku ninga ko nya kali kan. So ari animasi cerita seram Indonesia diatu kitai agai animasi seram orang putih okay. Kitai akan um react video ari channel YouTube Dark Book Official di mana sida itu ngaga animasi tapi silent horror. Sida iya nak explain ke dek nak bercerita ke dek baka uh, video ke sebedau tu. Tapi sida iya cuma ngasuh kitai meda gambar. Tapi ari gambar nya kitai dah nemu bekeni jalai cerita iya. Okay. So uh, aku ka react salah siti ari video sida iya tu iya nya Cake from Dead Silent Horror. Uh, iya nya maksud kek ari apai ku. Okay. Kek ari apa? Hmm, ya. So kita klik dia tu kita ka react. Hmm. Cake from Dead. Okay, happy, sedap, ya, excited. Lu banyak apa yang mereka. Terus apa tu deh? Oh, apa yang nganjungnya baru? Oh, mayu laki ya. Majak merek-merek apa ya? Okay. Tu baru meh sida ya pelaba ku. Bau kek baru. Apa ya suka enggak kek iya eh. Uh, iya memang suka makan kek nanya apa iya pun terharu laban iya suka makan kek digaga apa iya tu tadi. Iya tu sida iya bermarket, bersupermarket. Nama mua oh meli barang dapur, mungkin meli bahan-bahan kena ngaga kek sekaligus grocery shopping. Oh, itu memang rapat dengan bapa ya kan? Hmm, bagus. Oh no, lorinya. Oh, lantai dua. Berterbangan, oh, barang-barang luar ya. Alah, apak yang mati. Oh, no. Sedih ya. Memang kenapa ya? Rapat mo ya. Okay, berumah dua ya. Sedih, berumah. Iya tanya bisi kiak ba atas mija iya. Lai apak iya kan selalu ngaga kek. So sapa ngaga kek kali tu? Kan apak iya dah nadai. Eh? Apak iya. Apak iya. Mungkin roh apak iya. Ada tak apak iya? Ada apak iya. Mungkin kalau sida ninga ke diri. Oh my god. Wow. Wow, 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 wow. Kita faham kan? Ending nya tadi. Rupa-rupa ya ukai apa yang mati tapi ya yang mati. Anang indu nya yang mati. Oh, wow. Patutlah apa ya tu tadi agi standby kek agai ya. Sambil sedih-sedih sambil nyabak. Nyadi ya tu enda sedar diri empu udah mati lah tadi. Mungkin roh ya enda aman kot. Ya, tapi apa itu macam masih agi mengekalkan yang dia tu agi hidup sambil uh, apa yang agi standby, agi ready, agi serve cake agi ya seolah-olah ya tu agi hidup. Kan dua yang rapat, kita pun pada dua yang rapat kan, dua yang saling menyayangi the bond between father and daughter. Ya. Okay. So, agak tak pening aku. So, naka tu aja reaction video kita. Kita react agai video-video. Seram. So enti nyema kita beminat untuk aku ngaga mayuh agi video baka tu kita tau komen ba baruh nya enggau like video ku tu. Tapi mungkin ku enda akan react video seram aja mungkin ku akan react utai bukai. Okay macam um gambar-gambar satisfying ka ataupun gambar-gambar enda satisfying ka yang men-trigger kita empu OCD. Okay. So, aku dah video kita sebelum aku nutup video aku tau enggau aku ka minta kita subscribe agai YouTube channel aku tau agai kita ke bedau enggau agai kita ku udah subscribe agai YouTube channel aku tau. Terima kasih laban udah setia begulai enggau aku enggau kita pun tau follow aku ba IG yang kita meda nama aja pengawa aku apabila aku nak ngaga video YouTube. Okay, tekan je link ba description box baruh nya ambi kita terus masuk agai IG ku enggau tekan follow. Okay, bye bye. Kita bertemu baru ba video ti deka datai. Bye bye. Oh ya, stay at home, stay safe, okay? Anang regap, anang gegata kaki kau bejalai.